Hello, welcome back to my channel, LK Naga. Moi aji bi ekta Naga manu logote share kuribole mon hoi kena ahi ase. Moi aji kobole mon thaka etu ase koile toh, Sumi Brothers khan logote moi ekta kobole mon hoi kena ahi ase. Etu etia social media te, news channel te hobi, kote hobi, interview lo time te, etu Naga National Workers ase hoi kena interview lo kena aha time te, bishi bhag toh hoile toh Sumi khan he dikhi ase. Taikhan etu group te leader kuri kena ase. Taikhan etu group te president ase. Tai etu group te Ato Kilonser ase hoi kena bishi bhag etu dikhibo pari ase. Etu nimite moi etu laga olop kobole mon hoi kena ahi ase. Poila para apuni khan etu mon di kena aha nishina, etia tat bi apuni khan etia mon di kena ja laga etu dikhibo parise. Hoile bi poila laga aru etia laga bishi alag hoise, etu dikhibo parise. Apuni khan hunibole bia hobo pare, hoile bi Sumi Brothers khan apuni khan ekbar hunibi. Poila Naga manu freedom etu shuru hoa time te, ami khan etu independence freedom etu lobo hoi kena fight kuria time te, Sumi manu bishi thakise, moi etu dikhibo parise. Kitab alag alag te sai kena aha time te, Naga army te hobi, Sumi khan he sobse bishi ase, etu dikhise. National workers alag alag te hobi, Sumi manu khan bishi thakise. Aru etu Indian army khan, Indian manu khan torture kura bi Sumi khan jaga te bishi dukh pa laga etu bi dikhise. Ketia Naga manu etu free independence etu fight kura time te, eneka mon di kena ekta nationalist mindset, nationalism laga etu loi kena ja time te Sumi khan bishi thaka laga mon di kena morile bi bachile bi moikhan independence etu fight kuribo, freedom etu he lobo hoi kena taikhan mon di kena aha laga etu dikhibo parise. Hoile bi etia laga situation sai kena aha time te ekta mon bikha laga etu bi dikhibo parise. Faction alag alag, group alag alag bishi hoi jaise. Aru etu laga group leader toh hoile ekta saise Sumi, Sumi thaka laga etu bi bishi dikhibo parise. Dusra khan bi thakise, hoile bi bishi bhag toh hoile toh Sumi khan he lead kurina ja laga. Aru sipahi te hoile bi, etu civil te hoile bi Sumi khan he bishi thaka laga etu dikhibo parise. Aru ajikali fight kure laga toh hoile ki laga fight kure ase? Apuni khan poila mon di kena etu freedom, independence etu lobo hoi kena aha nishina ajikali thaki ase na nai? Moi etu bi ekta question kuribole mon ase. Dusra tribe khan bi ase, moi etu nai koa laga etu nohoi. Nijor laga tribe manu bi ase, bishi ase. Hoile bi bishi bhag toh hoile toh Sumi khan he bishi thaka laga dikhise. Aru etia laga fight toh saise hoile toh freedom fight kuri ase na, independence fight kuri ase na, ki fight kuri ase, etu najania laga etu dikhibo parise. Agreement bi alag alag kuri kena thake. Hoile bi etu toh hoile toh independence laga kotha he na hoise. India laga under te he thaki jabo, etu laga kotha he hoi jaise. Etu nimite Sumi Brothers khan, apuni khan poila nishina etu bi freedom nimite fight kuribole mon hoile, apuni laga baba ama, grandfathers khan kote para taikhan khun di kena ase, kote para taikhan etu apuni la, taikhan laga khao di kena ase, tate ahi kena aru bi fight kurile bishi bhal hobo. Nam bi kamabo, blessing bi pabo, moi etu bhabise. Hoile bi etia laga toh hoile toh sob manu, Naga manu etu jania laga kotha he ase. Independence laga kotha toh nai he nai. Poisa laga age te fight kuri na ja laga etu bishi dikhibo parise. Kote poisa bishi hobo, kote poisa pabo nishina ase, tate he birai kena ja laga etu dikhi ase. Hoile bi etu toh society bia hobo. Moi etia toh hoile toh sob tribe ke koi ase. Eneka jai thakile toh society bia hobo, Naga manu laga generation aha khan bia hobo. Apuni laga bacha khan bi uthile apuni nishina he kuribo. Apuni etia para etu ekta step na loile. Etu para kon manu, khali Sumi laga nahoi, hoile bi kon manu etu independence nahoi kena alag jaga te thaki ase? Apuni khan ekbar nijor ke bhabi sabi. Aru etu group leaders khan, Ato Kilonser president khan bi ekbar bhal para bhabi sabi na. Apuni hosa laga fight kurile poisa napabo naki? Family palibo naparibo naki? Kile naparibo? Ekbar bhabi sabi. Poila Naga National Workers kuri kena aha khan, taikhan eneka koi thakile bi family tu nijor phalibo pare laga etu bi dikhise. Dukh toh paise. Hoile bi moi etia toh hoile toh poila nishina dukh toh napabo. Moi etu bhabi ase. Kila mane etia toh Naga manu bi bishi manu uthi jaise. Dun manu bi bishi hoise. Ki ki laga business alag alag phale bi bishi kamai na thaka thaki ase. Poila toh hoile toh enaka eku nai. Khali bosti te hi thaka laga etu dikhise. Hoile bi bosti manu khan hoile toh khushi para Naga army khan ke, freedom fight kura khan ke etu di kena aha laga etu dikhibo parise. Etia laga toh hosa para freedom etu fight kuribo hoina sob manu ekta milise hoile kile apni khan ke nadibo? Bishi manu bi ready ase. Moi etu kobo pare. Apni ke kile etu dukh pai kena fight kuri na dibo, fight kuri na thakibo dibo? Bishi manu etu laga mindset thaki ase. National workers khan hosa laga fight kurile toh ami khan toh kha lua napabo, dukh pabo. Etu la bhabana thaka para kote poisa thake aro kote moi pabo, etu laga he bisari kena ja para apni khan etia tak bi enaka etu laga stand te thaki ase. Hoile etu toh last din nahobo. Apni laga time te apni toh kamai na thakibo pare. Hoile bi apni laga bacha, bacha khan ahise hoile toh kinaka hobole ase? Blessing pabo na nai? Etu bhabile bishi bhal hobo. Sumi brothers khan, kunba moi laga kotha etu khan huni kena bia pai na thakibo pare. Hoile bi apni khan ebar bhabi sabi. Apni khan laga grandfathers khan toh hoile toh kinaka fight kuri kena ahise. Apni toh etia toh etu khan najani na thakibo pare. Hoile bi apni jai kena bosti te kunba manu bura buri khan thakile, takhan logote hudi sabi. Takhan toh soku para ki dikhise, takhan etu he kobo. Moi etu he bhabise. Etu para bishi manu Naga laga issue etu najanile, aro Naga manu poila fight kuri kena aha time, independence fight kuri kena aha time te kinaka dukh paise, etu jai kena bosti te hudile bishi bhal hobo. Tate he clearly jani jabo. Moi etu bhabi ase. Moi bishi bhag etu jani toh hoile toh bura khan logote moi jani laga bi bishi ase. Kila mane moi bosti para uthi kena aha manu ase. Etu para bosti te thaka manu khan toh reality, tai laga soku para eye witness etu thaka para tai khan toh etu kobo pare. Moi tai khan logote he bishi bhag etu huni kena etu koa laga bi bishi thakise. Kunba toh hoile toh kitab te pai kena moi koa laga thakise. Etu para Naga manu khan, apuni Naga manu laga fight, freedom fight kura toh apuni najanile bosti te jai kena bura buri khan logote hudibi hoina moi etu ekta koi di ase. Last te moi koi kena jai thaka nishina, nijor laga kotha toh ketia bi kobole toh napahoribi koi kena moi etu promote kuri kena jai thakibo. Thank you all. God bless Nagaland.